Ermlandstraße Amt Knick Heizflärchenstraße Amt Rönnebecker-Hein Striekenkamp Kranzerstraße Amt Fällerkamp Neuenkirchener Weg Kühlhorsterstraße Vorbergerstraße Mühlenstraße Eggestädter Straße Bisandstraße Hakenbergstraße Maserthor Fresenbergstraße Bahnhof Blumenthal Klinikum Bremen Nord Mühlenkirchener Weg Lühlenstraße Lühlenstraße Blumenhorster Straße Blumenhorster Straße Gewosi Fähre Fähre Kempel Bahnhof Aumund Aumunderheide Gustav Heidemann-Bürgerhaus Gerhard-Mühlenstraße Gerhard-Rundenstraße Gerhard-Rundenstraße Bahnhof Fegelsack Hafenhöft Hakenhöft Mühlenstraße